Juulip ulluisa 12-aanni toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut isiginnaarluarisi. Qaannat unammersuarnerat 2025 Sisimiuni maanna ingerlanneqaleruttorpoq. Ullumikkullu arfininngornermi ataasiakkaarluni kinngusaqattaarneq sumiiffinni assigiinngitsuni marlunni ingerlanneqassaaq. Tassa inersimasut tamaani uagut malinnaavigissuagut Kangerluarsummi meeqqat Paaraarsummi quliniit 14-it tikillugit ukiullit aamma ataasiakkaarlutik kinngusaqattaarneq maannakkumiit aamma aallartittussaavaat. Tamaanilu aamma aallakaatitseqatigissavara Kaaleeraq Bech. Tikilluarit. Qujanaq. Qanoq ippit? Tassa ajunngilanga. Aap. Tassa ullumikkut immaqa sila siulliutilaarutsigu takuneqarsinnaareerami qulisimasoq. Aap. Suu, qiianalaarpoq. Kisianni ajornavianngilanga aasiit. Tassa. Kisianni manikkami. Aap, suu. Piukkunnartorujussuuvoq. Aap. Tassa ullumikkut tamaani immaqa uanga eqqartulaarujorsuakka kikkut unammilernersut illit immaqa. Aap. Aa, yes. Tassa ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnerit arnat 20-niit 34-nik ukiullit aammalu 35-niit 49-nik ukiullit aammalu 50-iniit qummut ukiullit tamaani ingerlatissuaat aamma angutit 20-niit 34-nik ukiullit, 35-niit 49-nik ukiullit aammalu 50-iniit qummut ukiullit angutit aamma ataasiakkaarlutik kinngusaqattaarneq ingerlatissallugu. Tassa aamma 15-iniit 17-inik ukiullit, 18-iniit 19-inik ukiullit aamma tamaani piareeriarpat kinngusaqattaarneq aallartittussaavaat. Tassa quleqeqqaniit maannakkut unammisussat piareersarujoorput tamaani Sisimiuni ullaannguaq alianaattumik nillataarluni. Immaqa qatsungalluni qulisimalluni pivoq. Immaqa silamiilluni nuannersorujussuuvoq. Ullumikkut aamma nalunaaqutaq sisamaniit saaqqusersorneq aamma tamaani ingerlanneqartussaapput. Tassa 18-iniit 19-inik ukiullit arnat angutillu aamma saaqqusersortussaapput. Arnat 20-niit qummut ukiullit taavalu angutit 20-niit qummut ukiullit aamma sisamanut aallartittussaassallutik. Tassa pilersaarutit malillugit tassa maanna piareersaleruttorput siulliit uku ataasiakkaarlutik kinngusaqattaarneq ingerlatissallugu. Soorluuna sialleqqilaalersimasoq. Aa, ilaatigut siallerunnaartarlunilu sialleqqilertarami massakkut siallilaaleqqissimavoq. Siunnersuutissussat anillatsissamaarnikuugaluarput Nuummili. Oqaluunneqarami tunineqartassallu kisianni ippassaq. Kaaleeraq tassa unammisussat piareersarujoorput. Massakkut isigisavut. Immaqa sulerisunuku. Aap, tassa kingusaartussaq immaqa siulleq. Aana tuillersorpaat. Taavalu ungersorlugu. Tassa kinngunermi imeq isinnginniassammat uani paffiini sukalluarneqassapput aammalu kiinaa avaqqullugu sukanneqassaaq allunaaq sukavillugu imeq isersinnaajunnaartillugu. Tassa ilinniartinneqaratta taamani Qaanaaq Kattuffia aallarteqqaarmat oqarfigineqartarpugut ungersussugaangassi ungersortassaasi pinniillivillusi. Suu tamaat sukallugu. Suu tassa aana ungersorpaat. Immaqa misileqqaarlugu iluaa. Tassami iluaa annernartarpoq kiinnamut. Kisianni sungiussaavoq. Tassami imeq ilummut isaannginniassammat. Tassa pingaartorujussuugami. Qasungagaangami pingaartumik uku isit eqqaatigut ima iserusuttarami. Taamaalilluni ammut kuulluni timimut, timeq masaleraangat qiianarsisarami. Taamaattumik tassa sukangasussaapput sapinngisamik. Aap ingerlaarnera unitsinngiinnarlugu. Tassa tuillit atoqqusaapput taamatut Kalaallit Nunatsinni pissartanngorniunnermi. Tassa taamaalilluni aamma tuilik siulitta itsarlu atortagaat taanna tammatsaalioratigu taamaasillugu. Pinngitsoorani tuilik atorneqartussaavoq. Ila immaqa ussernartorsiortaraluarpoq makkua nutaaliat neopreni allallu atorusullugit. Kisianni una malittariassatsinni allassimasoq tammarnaveersaartitsineq. Taanna tassa saneqqunneqarpallaarsinnaannginnami tammarnaveersaartitsissagutta taava aamma tuilik siulitta atortagaat atortariaqaratsigu. Taamaanngippat annaasoorsinnaagatsigu aamma taanna. Taamaattumik aamma saloqqusiortartut tassa puisit amiinik atisaliortartut tuilliorlutik, tuitsuliorlutik, akuilisaliorlutik. Aamma aaqqatit inassutaapput atoqqusaallutik. Puisit amiinik sanaat. Tassa aakani sukatileruttorpaat. Aap. Tassa ila Ivinnguaq Ane Olseniorpasippoq. Aap. Tassa Nuumminngaanneersoq. Aap. Aap. Tassa ima sanalluangaatigaa allaat imermut. Ima pitarneqarsinnaanani. Aap, suu. Aali qanga atorneqartoq. Aap, tassa paarilluagassaasarpoq aammalu orsumik tanillattaartariaqarluni ussinnerussammat. Puisit orsuanik. Nammineq kisimi atineqarsinnaavoq uani ikiorneqariarmat. Tassa soorunami nammineq isumagineqarsinnaavoq aamma. Siuliunuku imaannaanngitsuusimasut. Ilumut. Atortussat annikikkaluartut taamatut tamarluinnarmik piniagaanninngaanniit pisuugamik. Taama immaqa uku nutaaliat immaqa qanoq. Nutaajugaluaqisut kisianni uku ukiut taamannarujussuit atornikuugaluarlutik pitsaaneroriaqqissinnaagunanngillat. Taamaappoq. Sanalluangaarami. Suu. Taamaappoq. Soorunami makkua nutaaliat paarinissaat ajornannginnerarsuupput. Kisianni tuilik amiugami una uumassuseqarami orsortagaasussaalluni ila aammalu panerpallaartinnaveersaartussaalluni, paarinaraluarpoq kisianni tassa. Pigisussaagatsigu aamma. Akanna. Aana. Aataata aporpaa. Qanoq kinngusaassagaanni, soorlu suut piginnaanerisariaqarpat? Tassa kinngusaartaleqqaarluni paatsiveerunnaqqaalaartarpoq soorlu pusilluni, pusikkaanni imaq ataaninngaanniit immaqa qaava isigalugu silarsuaq allaqqissallattatut ilisarami killormuulersunik tamarmi. Tupannalaartarpoq allaqqaammat. Kisianni sungiullugu tassa ajunngilaq. Aamma pingaartorujussuuvoq pusikkaanni immaqa iluani pilluni uippallinnginnissaq ila, tupalluni periusissat puigorlugit. Tassa puigornaveersaagassaapput. Uippallarnaveersaarluni pisariaqarami. Taamaattumik sungiusartarnissaq aamma pingaartorujussuuvoq. Ivinnguaq meeraallunili tassa unammisartuugami qaannamik aammalu parrunnerni sukkasoortut ilagiuaannarlugit. Massakkut inuusuttuugaluarluni uku inersimasunut unammillertarpoq qanganili. Pikkorilluinnartuuvoq. Taava pissanganassaaq qanoq massakkut, qanoq takusitsissanersoq, qanoq torrallaatigissanersoq. Tassa ikilluinnalerput uku sillimasussat. Aap. Ivinnguaq aajuna. Aap. Arnat inersimasut, aap, arnat inersimasunut ilaalerpoq. Taavalu Ilulissaninngaanneersoq Tanja Olsvig aamma ilaassaaq. Taavalu Aminnguaq Mathiussen Nuumminngaanneersoq. Taavalu Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq. Taavalu Angerlaq Olsen Nuumminngaanneersoq aamma. Tassa Angerlaq utoqqasaaniissinnaagaluarpoq kisianni tassa suli inuusuttut inersimasut taakku unammivai. Ippassaq aamma parrunnermi ajugaavoq. Tassa inunngilai suli. Una Ida Nielsen kinngusaqattaallaqqissorujussuuvoq. Tassa siornaakkunni aamma ajugaasuusarpoq. Qallunaajugaluarluni. Tassa qajarput atorlugu tassa pikkorissorujussuuvoq kinngusaarnermut. Tassa Ivinnguaq nuisaqattaariarmat tasitsaartoq. Tassa ila. Aap, tassa. Qanorluunniit siaarsinnaasariaqarpat kinngunermi? Tassa pingaartorujussuuvoq eqaarsaaqqaarnissaq kissasserluni. Taava aatsaat taamaasereeraanni tuillersorluni. Timiup eqaatsuunissaa pingaartorujussuugami. Qajaminut ikinialerpoq. Sialualaaginnaleqqeqqavoq kisianni aatsaaginnaq aamma kuuttupilussuannguleriasaaleraluarpoq sakkortujaamik. Aap. Sila pissanganarpoq ullumikkut ippassartut ipajaarumaassanersimaluunniit. Ippassaq aamma maluginiarpara una saatugarput sarfartorujussuusoq. Aap. Massakkut qanoq issanerpa? Ippassaq sinimukarnerani takusinnaavara aamma. Ikaartarfitta qeqqaniittoq. Taanna napasorsuaq immaqa naqqanuatasoq. Taanna immap sinimukarnermini aqqusaarlugu assut sarfartitsingaatsiarami. Kisianni tassa kinngusaqattaallaqqissut sarfaq ilaanni iluaqutigiinnartassavaat. So. Tassa qaannat kattuffiat aallarteqqaarmat, aamma peqatigiiffiat aallarteqqaarmata. angutaanerugamik. Angutit inuusuttut aammami inersimasortaqarput taamani. Unammeqataasartut ikittunnguupput aallaqqaammut. Tassa eqqaamavara unammersuaqaarpugut Aasianni 1987-imi. Tassa Qaana Kattuffiat 1985-imi maani Sisimiuni aallartipparput. Taavalu unammersuaqaarpugut Aasianni 1987-imi. Taamanikkut amerlerialaarnikuuvugut. Kisianni aggornikuunagit utoqqaassutsit. Angutit, tassa. Amerlartaqanngillat taamani. Taava taamanikkut meerartaqarpoq ataaseq. Aasianni. Sisimiuninngaanneersoq meerartaavoq taamani 7. augustusinni. Meerartaarput. Kisimiippoq. Kisianni tassanngaanniit tassa meeqqat amerliartulerput aamma. Massa amerlasinikuupput ilaana. Amerlasoorujussuanngornikuupput. Eqqaaneqartariarmata, peqatigiiffeqalernerani tammatsaaliineq ima ingerlanneqarpoq. Aammalu soqutiginnittut ukiumiit ukiumut aamma qaffakkiartortarlutik. Immaqalu ilaanni ikilisuuseriarlutik aamma aalajaatsumik ilaanni inisseqqissinnaasarlutik. Ukiut 40 matuma siorna. Pissutsit qanoq isikkoqarpa? Tassa kattuffiliorniartoqalermat peqatigiiffiit sapinngisamik amerlasuut aallartinniartussaapput. Aamma taamani eqeersaasoqarluarpoq. Taavalu eqqaanngitsoorsinnaanngilarput taamatut pilersitseqqaartut, tassalu Nuummi inuusuttut eqeersimaartut Timotheus Poulsen Timuutu, siulersortigalugu taamanikkut peqatigiiffimmi siullermi aallartitsipput. Aammalu tulliullutik Maniitsumi peqatigiiffik Qajaq Maniitsoq taamanikkut aamma eqeersimaartorujussuarnik inuttaqarluni aallartippoq. Qaaqqusillutik ilitsoqqussalinnik kinngusaqattaartartunik utoqqasaanik. Takujutisitsiarlutik aammalu ilinniarfigalugit taakku. Tassa taamaalilluni amerliartuaarput sinerissami assut soqutigineqarluni taavalu kattuffiliorpugut peqatigiiffiit 20 missaaniilluta, 20 sinneqalaarput taamani peqataasut. Kattuffimmi pilersitseqataasut. Assa, sineriammi sumiiffipparparpassuit ilaasimapput. Illoqarfinni taavalu nunaqarfippassuarni aamma peqatigiiffeqalerami taamani. Ingerlalluarnikuupput kisianni aamma ikiliartuaarnikuullutik massakkut amerlavallaanngillat, aamma taanna kikkut soqutiginninnersut, kikkut sumi suliffeqarnersut, atorfeqarnersut ilaat. Aamma tamakku meeqqiulernikut soorlu ilaa. Taamaalillutik ikiliartortoornikuupput. Kisianni suli soqutigineqarpoq. Ivinnguaq Aani, Ivinnguaq Aani tassa ikivoq. Taakku meeqqiortut eqqaariarakku uku aamma tassa kinguaariinni qajartorneq ingerlatarivaat aamma. Aap, tassa Ivinnguup angajoqqaavi aammalu aatakkui tassa unammisartuupput aamma. Taamaalilluni tassa meeqqioramik ilagiinnarlugit, sungiusartillugit, ilinniartillugit ilaa taamaalillutik aamma ingerlateqqippaat. Taakkununnga una timersuut qajartorneq. Tassa. Uagut inissisimaffigisatsinnik, issiaffigisatsinnik nuingajaliivissajunnarsivoq. Aap, tassa Sisimiut saqqaat, qaqqarsuit saqqaat tamanna siallilersimariarmat qorsooqqitsissimagamik assorsuaq kusanarpoq. Tassaana uanga manna taamatut eqqaamajuartariga. Aap. Naggorissoq. Kusanartoq. Eqqoriartoq. Aap. Tassa nakkutilliisoq aamma tassa arlaqarput qanoq pisoqariataassagaluarpat ikiueriaannaallutik. Taanna pingaartorujussuuvoq. Tassa uku angallatillit nammineq kajumissutsiminnik ikiuuttuupput aamma. Assut torrallassimavaat uku nitsit saneraatigut najummiffissanik pilersortarsimagamikkit. Aap. Suut tassa parruttunik soorlu uniinnartoqarpat. Imaluunniit kinngusoqarpat. Taamaalillutik ikiuutipallassinnaallugit. Aana Ivinnguaq piariiliippoq. Tassa kinngusaqattaartut pointilersorneqartussaapput, kinngusaqattaarutik katillutik. Uani allassimaffia malillugu 35-upput. Tassa taakkua illugiissaarlugit aamma pineqartarput saamimmut talerpimmullu. Taavalu uku kingulliit pusilluni paarneq aammalu nusutsinneq. Nusutsinneq kinngunani iluarisamut. Tassa taakku periuseq ataasiooq uku illuanuugassaanngitsut. Taava tassa aana Ivinnguaq aallartilluinnalerpoq. Taava dommereqarfimminngaanniit oqarfigisassavaat suna makeriassaneraa. Taava kinngusaarniaraanni aamma qiteq eqaalluartussaagami. Pointilersuineq qanoq ingerlattarpa? Tassa ajornannginnerninngaanniit aallartippoq. Soorlu uani takusinnaavarput siulliusoq innaqatsineq aalatsilluni. Tassa immaqa qanoq timeq nallartillugu. Taavalu paatit aalataartillugit taamaalilluni immaqa qaani uninngarujoorsinnaagami taamaasilluni. Aana aallartippoq. Aana kinguaat paarlillugu. Imaassinnaavoq misiliiginnartoq. Dommerit oqarfigissavaat suna periassaneraa. Tassa periagassaq ajunngilluinnartumik makippassuk pointi angineq pisussaavaa, taavalu makeqqarluni makippat mikineq imaluunniit aappassaanerlugu aatsaat makippagu mikineq pineqarsinnaavoq. Tassa misiliisinnaapput ataasiarlutik. Tassa aappassaanerlugu makinngippagu taava tullianut nuussapput. Tassa nassuiaarpalupput periusissanik aammalu naligiisartut malittarisassaat aamma malinneqartussaapput. Tassa siulleq innaqatsineq. Tassa taanna atorneqartarsimavoq soorlu qajartortut, piniartut soorlu pisoqarsimallutik, kalillutik, ingerlallutik, qasuersaarniaraangamik taamaalillutik qasuersaartarsimapput immaqaana nallarlutik. Oo. Ilaa oqartarput sinissinnaallutik aamma. Oo. Anga tassa taama oqaluttuartoqartarpoq aamma. Tassami piniagassat, ila sumiinnerit apeqqutaallu ilaanni isorartungaatsiartumik. Aap. Suu. Pisarsimasinnaassapput. Tassami imaq ila avataani pingaartumik tassa qasunartassaamik soorunami aamma. Immaqalu aalasumi. Tassa taamaalillutik qasuersaartarsimapput immaqalu sinilingaallutik tassa qasuersaarujoorlutik ila. Angaalaarlutik immaqa. Pikkorinnerit tamakku. Taava nukissanik tassani peqqittarput. Aallartilluinnalerpoq. Aap. Aap, tassa paatini ikiortigalugit innaqatsivoq, aap, illuanut. Aap. Palluussineq. Tassa taanna aamma piniartut soorlu kalillutik piniakkaminnik silagitsillugu seqineq, nillusartarsimapput taamaalillutik. Pullutik. Kiinartik. Kiinartik immamut tutsillugu. Taava nalinginnaanerpaaq aamma keriutissaq kinguffik paarlallugu. Torrallagullu makippaa aamma illuanut. Tassa paatini atorlugu makippaa ilaa. Aap, suu. Taava pakassummillugu aana. Tassa taanna atorneqartarsimavoq. Tigumiaqaraanni arlaannik iperarsinnaanngisamik. Taava pakassummillugu taamaalillugu makittoqarsinnaavoq. Taanna tigumiaga iperanngikkaluarlugu. Aap. Torralluippaa. Naa, aappassaaniartinneqarpoq. Aap. Siukkut pallortillugu masikkut. Tassani masik una qaannap paavata saatungaani tassa masik. Tassa taanna tassunga pulluni. Aamma eqaatsuunissaq tassani pingaartorujussuuvoq, aap. Suu. Assorujuk pikkorippoq. Aap. Kingumut naatillugu. Naatillugu. Paatini kingumut naatissavaa taavalu tunumut kingulluni. Aap. Aamma illuatigut. Aap, kusanaq. Aariammillugu. Aariammillugu. Tassa eqaatsuunissaq pingaartorujussuuvoq. Tassa taamatut paatit assigiinngitsunik inissaqattaartarnerani pissutaavoq. Piniartut kinngugaangamik qanorluunniit ileqqallutik kinngusoqarsinnaamik soorunami apeqqutaalluni sulerineq. Mallit imaluunniit piniakkamik piniakkamik, soorlu pisaqarniartillugu arlaatigut ilaannikkut nusutsitsoortoqartarpoq. Taamaalillutik paatit sumiinneri apeqqutaatillugit, makeriutsit ilinniarneqartaramik taamatut. Suu. Tassa eqaatsuusariaqarami. Ilaatigut talerpiq saamillu immaqa aamma piginnaasai nikingalaartarsimassappat. Tassa, taamaalillutik, nikingasarput ilaasa pikkoriffiginerusarpaat allat ilaa. Ilaasa. Aana. Aap, tassa akueraat taava illuanut. Itigarpaa misileqqinnianngilaa. Aana allattuiffiusinnaasoq. Aap. Assa ilumut assut eqaarput. Aappaajuna Tanja. Tassa aappaa, aap, makinngitsoorpaa kisianni tassa. Kinguffik paarlallugu nalinginnaasut taanna, atorlugu, makippoq. Aappassaa tunuata tungaaniit tassa piareersartoq. Tullinnguuttussaq. Tassa sungiusaasuat oqaluppaluppoq, oqaluppaluppaa qanoq ilioruni pitsaanerussasoq makinniaruniuk. Tassa aana misileqqillugu. Aap. Aap. Tunukkut. Kingukkut tunusummillugu. Tassa siullermik siukkoorami taava massakkut kingukkut. Nå. Tassa pillukaasigamiuk pukusummininngaanniit kalattoortillugu paatini. Aperineqarpoq misileqqissaneraa. Aana misileqqinniarpoq. Naamik. Iluatsinngitsoorpaa. Aariammillugu. Kingup apummaatigut. Paatsit tassunga kujoqqummissugu isuinnarmik. Paatip killua tujormillugu illuinnarmik. Taanna ajornannginneruvoq. Eqaatsuugaanni. Illuanullu. Aap. Aap, aamma makippaa. Tuporuussineq Paatip ammorsuinnaq qajaq pisivillugu. Qiperuussineq Paatit ammorluinnaq qajaq pusivillugu, tassa qajaq pusitsiveqqaarlugu. Taava Paatit atorlugit. Paatit ammut sammitillugit makeriassaaq. Taanna ajornakusuungaatsiarami taanna. Misileqqinnianngilaa. Issaffikkut aalatsineq. Naaminngooq. Aap, masikkut aalatsineq. Itigalaarpaa. Aap, sungiusaasuat oqaluuppaluppaa. Nassaartorlualaariarluni. Aap. Aamma isigalaarlugu. Tassa paasatsillugit paaseqarluni masikkut. Aap, tallit paarlatsillugit. Tassa tallini paarlatsippai. Tassa taanna makeriarnermi tallit naalisoortaramik. Paarlaqqagamik ila paarlaqqanerit pisuullutik. Taanna sukkanerusumik periagassaagami. Misileqqilerpaa ila. Aap. Misileqqissaviuk? Qiperuussineq Paatip ammorluinnaq qajaq pusivillugu. Itigilaaramiuk. Tassa kinngusaqattaarneq una unammineq nalunaaqutaq akunnerata affaa 30 minutsit ingerlasarpoq. 30 minutsit qaangiukkaangata taamaatittarpoq. Itigarpaa. Qaalap ataatigut ipilaarlugu. Tassa misileqqinnianngilaa taava massakkut qaannap ataatigut ipilaarlugu. Tallit paarlatsillugit paaseqarluni masikkut. Malugissusaatigut kiina aamma. Ataatigut ipilaarlugu. Kiina aamma immaqa. Pallortillugu assakaaneq 10 sekundit iluani kisillugit. Illertorujunngorsimassaaq. Massakkut tassa masikkut nalinginnaasumik assakaaneq. Tunumi. Tassa 10 sekundit iluani tassani qasseriarluni makinneq pointimik pissarsiviusarpoq. Massakkut illuanut. Aap, tassa torrallavillugu sisamariarpoq. Nerpallarlugu assakaaneq 10 sekundit iluani kisitsilluni. Nerpallartillugu assakaaneq. Aap, tassa sisamariarpoq aamma. Misileqqissaviuk? Pallortillugu assakaaneq 10 sekundit iluani kisillugit. Pallortillugu. Aap. Tassa malunnarpoq illuatungaanut eqarnerulaalaartoq. Pallortillugu alluinnarpalaat. Issarpiup taqqaanut. Nerpallaallugu assakaaneq 10 sekundit iluani. Makeriarneq minutsit pauserput. 5 minut. 5 minut. Aap, tassa tullinnguuppaa Avataq Isserfiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu. Tassa Avataq piareersimatissimassavaat. Aamma kinngusaqattaarluni taamatut kiagunnartarami. Tassa. Tassa una oqaatigereerparput ila, ungersorneq pingaartorujussuusarpoq. Ungersorluarsimaguni taavalu imaq isaasimanngikkuni. Taava kialaartarput tuilli ilua. Taamaalilluni. Illuanut. Kiinaa kisimi nillataartoq. Aap. Tassa aana Avataq Avattamik misiliiniarsimavoq. Illuanut misilinniarpiuk? Qanoq. Soorluuna Avattamik misiliiniarsimanngitsoq. Tassa. Unaana. Piareersartut ilaa. Tassa taanna. Allaat taanna. Avataq Isserfiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qinerullugu makeriarneq. Aap, tassa Avattamik Ivinnguaq avattamik makeriarniarpaluppoq. Maannga takusinnaannginnatsigu. Aana tullissaa sanniorsiviusimassaaq. Imaat piareersarpoq aana tassa Ivinnguaq avattamik misiliiniarsimammat avataq aalajangersorneqarpoq. Isserfiup taqqaanut qaannap sinersuanut qilerullugu. Tassa taanna aamma ajornakusoorsinnaavoq apeqqutaalluni avataq qanoq angitiginersoq. Avataq angigaangami puseriarlutik makeriaraangamik qaannap kingua qangattartarpoq silaannarmiilerluni. Takussavarput aana perialerpoq. Tassa ajornakusoorsinnaagami apeqqutaalluni avataq qanoq angitiginersoq. Tassa nukittuusariaqarpoq. Aappassaaniiginnarsinnaava imaluunniit arlaleriarsinnaava? Taamatulli ataasiarluni misileeqqissinnaavoq. Aa. Massakkut. Taava immaqa illuanut misiliinialerpoq. Aaku assimi takusinnaasavut aamma ujaqqat. Ujaqqami tigumisserluni aamma makeriartoqartarami. Tassa ajornakusoortarpoq. Soorlu arriissimagaanni ujarak soorlu kivisarami ila, kiverusuttarami. Tassa taamaalilluni ujaqqamut nusutsitsoornartarpoq, taamaattumik sukkasoorujussuarmik periagassaavoq ujaqqamik makeriaraanni. Arriippallaaraanni oqimaannerussagami. Tassami makinngitsoorutaasarpoq. Ila. Siallilaaleqqippoq tamaani. Siallerunnaaraluarami. Aajuna. Aana illuanut inissiillugu misiliiniarsimavoq. Usuusaminnik naatittoorpoq. Aa. Iluatsippaa. Aap. Aap, misiliilerpoq Ivinnguaq. Avattamik. Aap, tamatuma iluatsippaa. Nukinik katersoriarlugit. Aap. Tassami avataqarani. Imaluunniit avatalersimallugu immaqa makeriarnermik nukiit annertunerit atortarsimassavat. Taamaakkami pingaartumik avataq angineruppat artornarnerusarput. Taamaalilluni. Taamaattumik nukittuunissaq taanna pingaartorujussuuvoq. Taava. Tulliuttoq. Norsamik. Taava massakkut paatsit atornagit Norsamik makereertussaassaaq. Naataata tungatsinni pivoq. Minutsit aallarteqqippoq. Ava. Norsamik masikkut. Norsamik masikkut. 13 minut ingerlareerput. 13 minutsiinnanngorpoq, utoqqatserpunga. Naak, 13 minutsiinnanngorpoq. Tassa aamma paatsit atunngikkaluarlugit Norsaq iluaqusiginiarneqarsinnaagami makinnissamut aana itigilaarpaa. Itigaarmi paatini. Nileqqissaviuk? Tigupallariarlugu makippoq paatsit atorlugu. Kingukkut. Kingukkut. Siulliuama. Norsamik masikkut, saamitalerpik. Norsamik kingukkut, saamitalerpik. Aap. Kingukkut. Norsamik kingukkut. Ai, pingailluinnaraluarpaa. Iluatsingajavillu. Nileqqissaviuk? Ajunngilaq, tuili oqimaannerugamiuk taamaattoq. Norsamik kingukkut. Aamma itigalaarlugu. Nileqqissaviuk? Tassa. Norsamik nerpattaasugut. Paatit annaasivagaat Norsaq atorlugu aamma makeriarnissamut. Aap. Qanoq, piniarsimalluni immaqa arlaannik susoqarput. Aap. Tassa. Nerpallaallugu massakkut Norsamik ilimanarpoq makinnissaa. Taanna ajornannginnerumaartarami. Anorsaaraaleriasaalerpoq aamma. Sanniamut, qujavugut. Norsamik nerfallaallugu Ivinnguaq kinguseqattaarpoq Nuumminngaanneersoq. Itigalaarlugu. Sukkanerulaartuuvoq makissaguarpaa. 9 minutsiinnanngorpoq. 9. 9 minutsiinnanngorpoq. Aap. Tusaasat aamma annikinnerusarpat? Suna? Tusaasat. Tuileqarluni. Aap, suu. Aap, tassa iluatsippaa. Nersamik nerfallaallugu Ivinnguup iluatsippaa. Saamimminik. Assammik masikkut. Nerfallaallugu kisimi. Assammik kingukkut, naamik. Assammik nerfallaallugu. Aap, assammik nerfallaallugu. Torrallappaa. Imminut. Aap. Aa, itigalaarlugu. Tullinnguuttuni arnani. Nileqqissiviuk? Periartussaq. Ja. Nuumminngaanniit. Aminnguaq. Ima ersilaarnerpugut. Soorlu tusaajunnaariga. T-34 ukiulinni arnani periartussaq tullia Aminnguaq Mathiussen. Ersikkunnaaramik. Kananngaanniit, nipivut soorlu ersileqqittut, tassa Ivinnguaq maannakkut periaqqilerpoq. Ivinnguaq assammik, assaannarmik isigalaarlugu aamma. Tassa minutsissai naammassiliivipput. Assak peqillugu, bordtennis arsaaraat tigullugu. Misiliinnarpiuk? Aap, assilaarlugu. Aap, Ivinnguup assak peqillugu misilinniarpaa. Tassani bordtennissi arsartaani tigumiarneqartarpoq. Soorlu ilaasa immap iluani siaarsinnaagamikkit assatik ilaa. Taava siaassagunikku bordtennissi arsaq sapangissinnaagamikku. Taava puttallarpat takussavarput siaarsimagaa assat. Taava taamaattumik tigumiartinneqartarpoq bordtennissi arsaq. Tassa taamaasillutik aamma makikkuminaannerussaaq ila assasi. Naamik immaqa tigumiarnerani assat anginerussaaq. Ajornannginnerussaaq kisianni una pisinnaagami assani immap iluani assani siaaraa taamaalillutik ajornannginnerusumik makissutigalugu. Dommerit ila takusinnaannginnamikku taanna immap iluani. Taava bordtennissi arsaq tigumiaruniuk assani siaarsinnaannginnamiuk taanna tigumiartariaqaramiuk bordtennissi arsaq. Tassa taanna arsaaqqat massakkut aallertoqarpoq. Tunniunneqassaarlu. Tassa tunniunneqarpoq bordtennissi arsaq. Tassa nipit takanani aamma tusaasinnaavavut. Periarnerata nalaani. 6 minutsit 30 sekundit kisinngoorput. Taava, aap. Aap, makippaa. Iluatsippaa. Assak peqillugu, nerfallaallugu, Ivinnguup makippaa. Naamik ujaqqamik makeriusarluni misiliiniarpasippoq. Assak. Peqqillugu masikkut. Bordtennis arsaat tigullugu. Kingukkut. Naamik, minutsit pausereerput. Ujaqqamik tigummisserluni. Aap, ujaqqamik tigumisserluni misiliiniarpoq. Sialliteqqikkami. Tassa pappiliaatinnguakka aajuku. Masatsikkiartuleqqapput. Maannakkut aallerpoq. Ujararujussuit. Aap. Op. Op. Ana. Ana. Tullinnguulluni periarfissaq Nuumminngaanniit Aminnguaq Mathiussen, startnummer 75. Piareeruni minutsit aallartinneqassapput. Aana. Innaqatsineq aalatsilluni. Illuanut. Aap, tassa Ujarak oqimaatsuugami. Sukkasuumik. Palluussilluni aalatsilluni. Sukkasuumik periagassaagami. Misileqqissaviuk? Aap, tassa iluatsippaa. Naak. Tassa aatsaat. Aap. Miloriuppaa. Aap. Illuanut. Suu, tassa ujaqqamik tigumisserluni iluatsippaa. Ivinnguup. Misileqqissaviuk? Kinnguffik paarlallugu nerpallaallugu. Tassa unammisut marlunngorami. Aminnguaq Mathiussen. Illuanummi. Nuumminngaanniit aamma maanna periaqattaarpoq. Ivinnguaq Aani maannakkut. Aamma tamakkiliivippai periagassat. Aap, tassa tamakkiliivippai kisianni aamma tassa piffissaaruttuulerunarpoq. Pakassummillu. Aap. Illuanut. Illuanummi. Aap. Uu, massakkut isigisatta atia pissarsiarinngitsoorpara. Aminnguaq Mathiussen. Nå, una Qasertumi qajalik. Ja, Aminnguaq Mathiussen. Nå, Aminnguaq, aap. Aminnguaq Mathiussen. Nuumminngaanneersoq. Aap. Aap, aap. Tassa taanngamikku ima Ivinnguaq periaqattaaleruttortoq. Aap. Aana Ivinnguaq. Pusilluni paarpoq Ivinnguaq. Assa. Tassani aqqaammartuneq apeqqutaasarpoq. Ii. Suu. Tassa meterilersortarpaat. Taanna. Qanoq. Ungasitsigisumik pusilluni paarneq apeqqutaalluni. Pointilerneqartarpoq. Meteri atorlugit. Kingumut naatillugu. Tassa kingumut naatittussanngorpaa. Qanoruna oqarpallattoq. Tassa pusilluni paarami. Tassa tullinnguutissavaa nusutsinneq. Takussavarput Aminnguaq nusutsittuusaassanersoq. Tualmi. Aap. Aap. Aariammillugu. Misileqqissaviuk? Aariammittussaagamiuk aamma aariammeqqallugu makittussaagami. Aap. Taavalu paatit sapinngisamik immaqa qaavatigut ingerlaniartussaallutik. Naam. Aap. Illuanummi. Illuanut misilissavaa aamma. 6 minutserpoq. Aminnguaq Mathiussen Nuumminngaanniit. Tassa unammeqqaartalermat kinngusaqattaarnermi killeqartinneqannginnamik taamani sivitsortoortartoq taamaalilluni. Aap. Taanna pissutigalugu minutsit 30 piffissaliunneqarnikuupput. Taakku naagaangata tassa kinngusaartoq taamaatittarpoq. Aariammillugu. Tassa peqillaqqissuusariaqarami. Tassa qaatsuuneq apeqqutaalluinnartarami. Taa. Tassa, tassa. Oh. Makikkaluarpaa. Misileqqissaviuk? Misileqqeqquneqarpoq. Balanceneqqaartut makikkutut. Aappaanut aap. Aakani aamma Ivinnguaq aani nusutsinniarpasippoq. Nusutsiliivippasippoq siumut ingerlavoq. Tassa takusinnaavarput allunaasaq ingerlasinneqarsimasoq taavalu qajaq ataateriarlugu illuatungaanut, Masianut aalajangerlugu. Masianut taqqaanut aalajangerlugu. Tassa imaappoq nusunneqaruni ingerlaannaq sillimanngikkuni kinngussaa illuatungaanut. Taava kinngunaveersaassaaq. Paatini atorlugit. Paatini atorlugit kinngunaveersaassaaq. Siukkut tunusummillugu. Tassa taanna sungiusaatigisarsimavaat siulitta, soorlu piniakkaminnik nusutsittoortarsimagamik. Taamaalilluni kinngunaveersaarneq ilinniartussaallugu tassani. Illuanut. Sarfarnermik. Aap, tassa piariiliivippasittoq. Aap. Una kinngusaartut alla illikartilaaqqaartussaassavaat. Tassa qajaq avalleq qaqortoq taanna nusutsittuusaarniarpoq. Tassa allunaasami nusunneqassaaq. Kingukkut tunusummillugu. Misileqqissaviuk? Tamaat. Nikuilaariarlunga. Naa, naa. Illuanummi. Tassa dommereqarfiit marluk massakkut atorneqaramik ataatsikut marluk kinngusaqattaarput taanna, Aminnguaq. Aminnguaq Mathiussen. Mathiussen utoqqasaaniissimassaaq. Taava uani Ivinnguakkut arnat inersimasuniipput. Ivinnguaq pereerpat Tanja Olsvig pisussaavoq, aaku nusutsisussat piareersimapput, aaku arpattussaapput uku takusinnaasagut. Angutit nukittuut sisamat. Misileqqissaviuk? Paatip kallua tuermillugu. Aana Aminnguaq. Illuinnarmik. Nusutsittuusaarniarluni tassa piareeqqavoq. Ivinnguaq. Aa, Ivinnguaq. Aap. Taamaattunnguit. Taamaattunnguit. Tulleriikkamik. Suu. Tassa. Saffarnerani Ivinnguaq aamma inissaqattaarpasilaarpaat. Aap. Tassa Ivinnguaq piareersiminnerpasippoq. Tassa nusuliivippasippaat. Aap. Aarimmi. Arpaliutissavaat. Ivinnguaq inissamini inisseqqavoq. Tassa. Ivinnguaq. Aap, tassa naak. Illuanut. Illuanummi. Ivinnguaq. Qiperussineq, Paatit ammorluinnaq Qajaq pusivillugu. Aap, Aminnguaq tassa nusullugu aallartipput. Aap. Aana Paatiminik kinngunaveersaarpoq. Isserfik, Qiperussineq alluinnarpiuk? Aap, tassa. Dommerit aalajangissavaat iluatsinneraa. Masikkut aalatsineq. Aap, tassa Ivinnguup iluatsissimanera dommerit nalilertussaavaat. Aap. Aminnguaq maannakkut killiffia. Anoraasuaq takkuteriasaarpoq. Ivinnguaanimut qujavugut. Ivinnguaq. Aap, taamaalilluta. Naammassivoq. Ivinnguaq. Isiginnaareerlugu naammassivoq. Aminnguaq Mathiussen Nuumminngaanniit maanna suli ingerlavoq. Aap, tassa. Aminnguaq Mathiussen malinnaaffigissavarput massakkuminngaanniit. Uanga kanna takutitaartariaqaleqqagunarakku imaattulaariarlugu. Aap. Aap, Aminnguaq tassa paarlatsillugu masikkut misilikkaluarpaa kisianni. Misileqqissaviuk? Itigalaarlugu. Aminnguaq Mathiussen misileqqilerpoq tassa paarlatsillugu masikkut. Akingajalluinnaraluarlugu. Illuanummi. Isigalaarpaa. Taanna. Taava massakkut illuanuussanera aperineqarpoq. 18 minutter. 18 minutter. Aap, aamma isigalaarlugu. Misileqqissaviuk? Qaannap ataatigut ipilaarlugu. Pallortillugu assakaaneq 10 sekundit iluani kisillugit. Pallortillugu assakaaneq masikkut 10 sekundit iluani periarfissaqarpoq qasseriassanersoq. Takussaarsoq. Isigalaarlugu masikkut tassa ajornarnerulaartarami nerfallaalluguminngaanniit. Aamma mallit peqqutaasaramik. Aap, aamma itigarpaa. Illuanummi. Taava illuanut takussavarput qanoq pissanersoq. Nerfallaallugu makippaa. Tassa masikkut. Pallortillugu misileqqissaviuk? Pallortillugu masikkut misileqqilerpaa. Tassani iluatsippaa. Nerfallaallugu assakaaneq 10 sekundit iluani. Taanna ajornannginnerutittarpaat takussavarput qanoq ingerlassanersoq. Aana. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Aap, tassa. Illuanut. Pingasoriarpoq. Illuanummi. Illuanut. Illuatungaanut. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Tassani malli iluaqutigilaarpai aananera. Suu. Avataq isserpiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu makeriarneq. Aap, Avataq misilinniarpasippaa. Silarput aasiit alianaarluni anorlerluni siallilerpoq. Allanngorallittaarami. Kisianni tassa kinngusaqattaarami soqutaavallaannginnami siallernera. Ilaanni anorersuartut kinngusaqartoqartarput tassa. Sila piukkunnarpasippoq ullumikkumut. Aap, suu. Avatalerniarnerani tassa avaterput iseriarpoq siallileqattaarami. Anoraasualaannguatsiarpoq aamma. Soorlumi anorlileriartulaartoq. Pappiliaatigut tamaani masattorujussuanngoqqapput. Avatalerlu piareerpasilerput. Tassa minutsit ingerlanerani, uku 30 minutsit ingerlanerani nukippassuit atornerani immaqa qanoq. Aamma minutsit 30 taakku nungukkiartornerani sakkortungaatsiartarsimassaaq. Tassa taamaappoq nukippassuit atorneqartarput. Pingaartumik itigalaaqattaarluni qasunarnerujussuusarpoq. Periaqqeqattaarnikuulluni. Aap. Tassa aana. Aap, tassa. Aaqqissuisut nalunaarsimapput tuukkannanniunneq ingerlanneqarumaartut tassuugu taava utoqqasaat uku aallarteqqikkumaassasut. Tuukkannanniuttut aatsaat taakku paatsuuleraluarput. Aminnguakkut tuukkannanniupput. Tuukkannanniuttut naammassereerpata utoqqasaat aallartissapput. Ivinnguakkut tuukkannanniupput. Aap, maannakkut. Aap, avinnguaq utoqqasaani. Ja, utoqqasaani. Allaniissoq uani allaqqassaarmi. Atii, atii. Naamik tassa peqatigiikkamik tassani. Aajuna, Ivinnguaq, Aminnguaq. Nå, taama unammeqatigiipput. Suu. Aana Aminnguaq Avataq. Atigarpaa. Aap. Nummer 2. Passuusineq, passuusineq alatsineq. Aap. Tunummi. Aap. Kinguffik paarlassiinnarpassuusineq Aminnguaq aamma. Nummer 3. Itigalaarlugu. Tassani nukippassuit atorneqartarput. Aap. Qanorlimi. Aap. Nummer 4, Pakassummillugu, Ulermillugu. Aap. Ilinaqqissiviuk. Matakkami. Oikan. Oikan. Piareeruit minutsit aallarteqqissavagut. Tassa uani takusinnaasarput malillugu. Norsumik masikkut. Maanna peqataasoq Ida Nielsen. Ida qallunaaq. Aap. Ida Nielsen aallartissimalersimavoq aamma. Minutsit aallartiinnassavagut. Norsumik masikkut. Norsalerluni maannakkut. Aminnguaq periaqattaalerpoq. Nummer 5, Kiukkut. Tassartillugu Masikkut. Norsamiik nerfallaallugu. Tassa apersorneqarpoq sorliit makeriassanerai taava Norsamiik nerfallaallugu misiliiniarpaluppoq. Aap. Aap, kusanavimmi makippaa. Tassani mallit. Mallit iluatsillugit. Malinnaajunneqartarami ilaa. Killormut ajornakusoornerusarpoq. Aap. Mallit assortussaagamigit. Aap. Tassa artornarnerugami mallit ajattaagamigit. Misileqqissaviuk? Nummer 6. Kingumut naatsittugu. Itsuanummi. Itigalaarpaa aamma. Nummer 7, Arian Mikkelsen. Assammik masikkut. Aamma aaqqissuisut sila immaqa allanngoriartoriarmat dommeri arlariaa atoraat. Aap. Taamaalilluni puupannalaarsinnaasarami. Tassa takusinnaavarput aaqqateqartoq. Tassa inassutaagamik. Aamma iluaqutaasarami aamma soorlu assaannermik makeriutigalugit. Itigilaarpaa. Misileqqissaviuk? Ita ingerlalluarpasittorujussuuvoq aamma. Aap. Ingut, apuummaatigut, nummer 8. Taava. Kaffis. Yes. Naa. Aap, assammik aamma itigaqqilaarlugu. Itsuanummi. Qitissiarluarsimanissaa soorlu pingaaruteqarpasittoq. Aap, suu. Assammik. Nummer 9. Kiukkut tunusummiittugu. Illuanummi. Avinnguaq Mathiussen. Aana Ida. Naammassivoq. Aap, Avinnguaq Mathiussen tassa naammassivoq massakkut Ida. Ida Nielsen. Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq. Tassa taanna pikkorippoq Ida. Aap. Aap. Nummer 10. Kingukkut tunusummiillugu. Kingukkut tunusummillugu. Tassa takusinnaavarput mallit sannerfiginagit mallit sammigai. Aap. Taamaalilluni oqinnerusumik makissinnaagami. Hold igen. Aaqqateqanngilaq Ida. Aap. Unittoqarsimagaangat holdiariisa nalunaarutigisassagaluarpat. Maani Sisimiuni nunatta kitaani, kitaata qiterpiaani, qiterpisussuani imaq avannaanitulli imaluunniit kujataani sikorsuaqarnerani eqqarsaatigalugu imaq kissarneruvoq maani. Kissarnerusarpoq, malunnartarpoq. Sikorsuaqartumi aammalu avannaani iluliaqartumi nillarnerujussuusarpoq imaq. Taamaattumik aaqqatit pingaaruteqartarput assut immami nillertumi kinngusaqattaassagaanni. Qujan. Ukkuuna. Aap, taatoorlugu. Nå. Kingukkut tunusummillugu Ida misiliiniarpoq. Itigalarpa. Makingajaavippoq. Aap. Ida. Misileeqqilerpoq ilaa. Qanoq? Misileeqqilerpoq. Misileeqqilerpoq, aap. Pillugu assisuaramiuk paatini. Aap. Assa. Nukkiornermik aamma illuatungaani kinngoqqingajappoq. Aana paatikalluatuermillugu illuinnarmik. Torrallappaa taava illuanoortussaavoq aamma. Aap, suu. Nummer 12, Peter Rosing, paatsit ammortuinnaq Qajaq pusivillugu. Aamma 13, Masikkut Aalatsineq. Masikkut Aalatsineq. Tassa eqqarsaatigaa qanoq iliornissani. Aalatsivoq. Itigalaarpaa. Aap. Immassimavoq Qajaq. Imaaqqaarniarlugu qinnuteqarpoq tassa Qajaq. Imaarneqarsinnaavoq. Eqqaamasakka malillugit ataasiarlugu. Aap. Tassa immaqa ungersornera qasungasimassaaq. Aap. Kitigaassaartunngikkaluarpoq una paavata killinga ajorpasinngikkaluarpoq. Aap. Immaqa ungersornera qasungasimasoq. Tassa apeqqutaasarami. Suu tassa arnat. Arnat. Imusaqattaartut arnat inersimasut. Massakkut Iita pivoq taava kingulliussaaq Angerlaq A. Olsen. Aamma Nuumminngaanneersoq. Taanna pereerpat tassa tuukkannanniuttut arnat naammassissapput. Sila siallingaatsiaqqilaaleqqeqqavoq. Suu tassa. Aamma pujoq takkutilerpoq. Aap. Neriussaagummi tikittussat, unammeqataasussat tikissimassasut. Aap. Tassa pissanganarpoq. Aap. Mittarfiup tungaa qanoq putseriartuinnarami. Aap, takusinnaavarput Iitap Qajaq immangaatsiarsimasoq aana. Immannera kueriarlugu ikeqqippoq. Tassa ilaannikkoriarluni sila aamma nuannaaqataasarami ilaannikkut silarlussiungaatsiartarpugut. Aap. Oqariaravit aallartilerluta masatsersimaguni nillertipallassinnaasut nillornaveersaartariaqassooq massakkut Iita immaqa. Aap, suu. Paatini tigulerpai. Aap, tassa Iita piareeqqilerpoq. Imaareerlugit. Massakkut arnani periarfissaq internationaliminngaanneersoq. Aap, Iita. Masikkut Aalatsineq tassa torrallappaa. Takuuk aana ungersornini iluarsivaa. Aap. Katattoorami. Imaarnerani aamma oqiliallassinnaava? Qanoq? Imaarnerani oqiliallassinnaava? Aap, suu. Masikkut Aalatsineq. Sikkut alatsineq illuanut. Aap, taanna sapianut makippaa. Tassa Ida takusinnaavarput ungersornera soorluuna qasungasoq. Issarpikkut, ja, undskyld. Nummer 14, Issarpikkut alatsineq. Issarpikkut alatsineq. Makingajalluinnaraluarlugu itigalaarpaa. Nummer 15. Taktik, paarlatsittuit, paateqartuni, Matikkut. Tallit paarlatsillugit Masikkut. Aap. Ala. Makingajalluinnaraluarluni. Naa. Assaana malunnarpoq ungersornera naammassimanngitsoq. Aap. Minutsit marluk sinneruppunngooq. Aat. Tusarnerlunngikkukku. Aamma taamatut kinngilaarluni. Isuanummi. Renate Heinsen. Imaattarpaa taliminiittoq. Hvor er startnummer henne? Startnummer. 143. 143. You have to get your number here. Yes, thank you. We got it. Taa. Taanna ataatigut ipilaarlugu naamik itigarpaa. Aap, tassa kinngusaqattaarutit normui eqqaamasimagamigit normu 17-i misilikkusullugu oqarpoq. Taa. Makikkaluarluni kinngoqqittoorpoq. Kakkammi. Renate Heinze, piareeruit. Minutsit aallartinneqassapput. Ungersorneraana kaanngartoorsimasoq. Innaqatsineq aalatsilluni. Tassa taamatut ungersorluaqqanani taamatut kinguneqartarpoq. Taavalu imaq nillermat aamma soorunami timeq nilloraluttuinnartarluni. Tassa ungersorluarnissaq pingaarutilerujussuugami. Aamma qajaa malunnarpoq immassimasoq, immaqqissimasoq. Aana masikkut assakaaneq 10 sekundit iluanni aappassaa. Pingasut. Nerpassaasugu assakaaneq 10 sekundit iluanni. Tassa qiialersimagunarami malunnarpoq kinngoqqingajattartoq. Siukkut pallortillugu masikkut. Ittuunammi. Aap, nerfallaallugu assakaaneq. Marluk. Pingasut. Sisamat. Soo. Kingumut naatillugu. Aap, tassa inissisimaffinnguarput. Masattupilussuanngorami. Imaallaat inissilaarpakka. Maannakkut. Aap. Aappassaa. Aariammissigu. 5 minutter tilbage. Angumersiniarpaluppoq. Aap. Aap, Avatalerluni. Taava Inga internationalimik peqataasorinaatsi kinguliaataajuminaattoq. Uani allaqqanngikkaluarpoq kisianni tassa periaqattaarpoq. Aap. Atagu immaqaliaasiit nuisasoq. Kingup apummaatigut.